Ka inga mamata mai, whakapapa atu, malo la koto kataki. Aila nei, e tau whakatasi e mua ki le whakatasi, whakatupulanga la toa nei kol tupulanga o le pulanga sau le ni o alo. Whainga maari ke tau masau iei, ki le tupuanga o le maopo mai o tupulanga mua ki le whakole ni o malae. Whela aki e ka inga timori a le whiriwhiri, ke whai o le tau whakatasi whakatupulanga ki le konga whakangai whenua le ni ko le tau asu, timori tasi a puani, aria pe whewheaki, ale soko atu, mo le tiori a la tau kol tupulanga ki le noanga konga nei. E whainga mari ke tau patiki ai, ti mo le tupulanga le nei ko se whirino mai sei, ale nei ka tau wana whawhelawe ki ai, pe le lotwhalela, ti mo ono atu mua ka inga, ala kau le nei ko tupulanga la, pe tau fuwa hoi pe ko nela e vai. Se whirino, ala whai ala u kataki vai, mo le whakatari. Apolo malo ala pele no ala kataki la ke dia to le mamata mai le ni a fia se frino plene ia le faktasi anga kotola e fai mua ke anga fakmatala mai pe kolea ale mau winga le ia o le nei ia le fakmaupo koto ko koto pulang kata o alo nei ke fai le nei le kolola o ko me malane yo Apolo pleno ngole kongo ke fala la ia inga mo le kongo ko ke tio pasoko le ni le fila con manatu le ni to le prestao alo la kia i le katakati furi ko kia o nei le tawasu ke pasolo i atokolo ni ko kia matou ke mapai le ido pasasa o pasanga ko mala la mai penu tatou le mauri pa penu tatou alo ni na fea ki na kamata mai se frino ku fualo se fai mole nei whakaukaula. Ko le fetu tonu le ni Apolo le konga le nei, si ko matou na ta kamata mai mi Korea, ko i kia payanga ku kamata mai mi Taoa, o oki ki Korea. Ko lia le fai o le nei whakaukaula se frino, ko le tiori a kotoula, ku fai ngata, ari le te whakamao ria koto pulanga la. Ko konga la Apolo, ko se konga e Marie, na mito o ngoto, ke ako i la tau tamariki ko i Eva. Ka ko konga la, e whea la foki ke ako i la tau, pasinga konga ni la ngai whenua tatou, ngā ngapo le au whaikawa, o pasinga konga le whaikawa, e mauke pasinga konga ke ako e whanau iai, Timori al poturia ko lo konga e ako iai ko apa ki nofori o lotfale ka fai a tawaso la tatou ile ngai whenua tatou i tunani. Kamu kita malo kita kamak patua tukot pinalo pon. Awasui. Mau malolo satura. Mau malolo sa fesau. Mau malolo prestau ve futura. Mau malolo prestau futura katoa. Mau malolo sawala mo kamatua katoa. O fafala kia ia la fralo fotu mo fa sa fesau e moriato ki koe. Wakawa! Wala ka pakataw. Eka! Matay ni mapati kaperiere. Matala ki te au ko le dia tau whakatasi whawheniki le se whilino. Este kai pō se ngā manong i lotwalel. Nā furi le nei lotwalel ko tā whakatasi eira. Polo, insalo au lang ko konga ia, ni la tupuna me muala, au ai ke tato tupuanga, konga ne whai whakatasi, tinu ia manong ia. Tinu manong, te tinu mo whakatasi, tangata mo whawhino. Koi ai Apolo. Kone fukuri konga le whakatasi lai, ka putinu whai manong, tinu mo kakai no whai. Se whilino whamalo atu, malo alofa, ka manake ko le soko atu li whakatasi, e soko atu.
Ainga, ko lena ale katoa mari atu se ngā temi talanoa o tātou o lātou anei o kau tupulanga o tātou I futuna nei kai tāwhito I alo whamalo atu ki le noanga o lako tau whi mamata mai alo whae abatu I futuna nei whakataisi timo pāki furumari nei na ko tau mamata mai ki ai o le potule nei o tamole vai matu